Siemano, chcecie mocny głośnik z dobrym basem? No to właśnie macie i to w mega cenie, słuchajcie, za 100 zł macie głośnik z regulacją niskich, wysokich tonów, możliwością słuchania z pendrive'a, ma fajne, słuchajcie, fajnie działające radio, oczywiście Bluetooth możecie sobie słuchać za pomocą telefonu, w zestawie, słuchajcie, za tą stówę macie jeszcze mikrofon, macie pilot w zestawie, wbudowany akumulator, co pozwala kilka godzin grania, fajna rączka do przenoszenia, słuchajcie, głośnik ma podświetlenie LEDowe i naprawdę ma pierdyknięcie. Jeżeli chcecie, ograniczona ilość tych głośników, ale kozackie są, naprawdę są kozackie. W tej cenie za 100 zł nie kupisz lepszego głośnika, uwierz mi. Tym bardziej, że masz 2 lata gwarancji, wysyłamy za pobraniem. Taka beczułka, naprawdę świetny głośnik w mega cenie. Jedyne 100 zł, gwarancja 2 lata, jeszcze posłuchajcie go, bo naprawdę świetnie gra, nie? Słuchajcie, ma radio też, nie? Świat z nami zawsze jesteś razem.